Bacai, himde, market to thang lai gara na. Serai rong ni bagai kisa ri rok pai to lai gara na ta. O menai bo ni ri tong kuble, panya nangya kuble asuk tabo. Asuk kisa cari bai enggo hai de serai rok. Tebu kebang ke pai riwa na ta. Tebong thungjang nai mani rok bo kri ka thungjang nai mani rok bo pai tu bo nani. Nung boro kotor ni bwsa rok nu yadi ba bahai ke thungma mani rok pai thunglai. Sai mano menai. Hai fano chini thanile tabuk rang sikri bile pai rina phano. Tei se borok no tabuk serai ni simi no kaham ke phwrwngoi logri tori tlangna nangano. Haya hangke ulo tori thangka hangkai borok ni muchungma rok no puron khlai maya ongnai si. Da kon nini muchungtui nang khlai di ta. Angle ani bwsajung no matikai no tori nai. Ang boje sano bono abono ang rinai bono kuno mung sapano obab khlai tonya. Ma, bukri ke nahadi busu kamjili ketal ke cumui tongkha. Bini hai anu bo kamjili ketal kaisa pai didi ma. Pai riwa na ma nono bo. Matai puru rogo pai riwa na ta. Matai puru hungke jeri ketal rogo papayo. Afuru pai riwa na ta do. Doa kon ma. Ma, kum ni bini ma ke kum kamjili ketal rok banyak nisan gangke no mana mang no khai riwo. Ginang ke tanga anu mana khlaya ma. Ma, nung ani sajuk khorok sasi. Hangke tangai ang mana khlai na banono nung je mani sanma rok no. Nung je sano nung abono manai ang no kuno obab khlai ton galak nung je chapan sande ang no rinai. Khum, phaigra di ma. Ano samungo ke chuba phaigra di. O samung rok no nung borung na nangono yede. Ulo nung oma khlai ne o samung rok no. Doa kon ma, ang tabong no khlai di phaya no. Serai na batam sak samung khlai ri ton khasa basai. Naila angle ani serai no mungsa samung phanji khlai riya. Joto no samung khlai ringi tongna nango. Jodi tabung ni simi no swrwngya hangke ulo hangke lebrok bahai ke ringnai ba. Nini bukhung ni kok kaisa le salbrum no juda juda khemang no khnana kalai. Abo kuno juda juda kok ya ble. Nungbo nini bwsajung no phwrwngnani dorkar tongo ta o samung rok no. Muti kok rok no nang aro tei jibon phanta khanari de. Ani bwsajuk khoroksa sochuk. Angbo no ador khai no torinai. Bini bufaki chakri khaya bekar borok rang krei diba jebo o chikon mikon samung rok no khlainani swrwngui tongnani. Doa kon nang je phwrwngna muchungmani abo haiken phwrwngdi ta. Khanagra di ang tei borok bai thancha khe tongmangla kha. Tei borok hai bigra khebo ang tongui manglak. Borok bai tongkha hangke chini bwsajuk bojat borok ni no swrwng sibainai si. Hai nina batam muni kok sai tongma kalai kha. Ongkha munai tei kuno sana nangleya. Salbrum tek tokai tongma nasai. Boni je muchungma no khlai sidi. Ang sikon mikon samung khlai phano ani nukhung no chalogano. Tam tongmani kisi cha jorawano tam anglai thangka angle kun phan buji manjangleya. Jengma kahamni bagai no ongo. Chini je kisa misa tongmani amo baino chongchole layano. Nung tabuk chini bwsajuk ni thinang no naharui samung khlai di mono kolok kotor khe tlangnani bagai kaham ke phwrwngdi asuk no nayo angle. Yang si khanagra de. Ini ma bukri ni bagai ri kangni kangtham juta tei mokhang phuljangnai sajokjangnai mani rok kisa pai phaidi. O sukango se ri kangni kangtham juta jorsa tei amo logi thok saban rok pai phai mabla. Tamo kijigi di thangmai ga asu dati da. Tamo ni kisik tongna se. Tamo nung kisik ya hangke batei pai phai maya amti kok de tongba. Jengba tamo bigra da nakip da. Bwsano sobsamai no gurui gurui hinai. Je sano no obab khe tori tongnani.
जों चिनि bwsaजोंनो जत्तनो बायरिनाय bwsa आमुनो जों बायरिनाय तंगै अबाव खायतनि रिनाबा खरकसा जिबले चिनि bwsaजो bwsa saijong sengla hwnai bonor tabung ni simi optik loiket langa hwngkai kaham nengno abo नों bo tabukle dine dine te bose kipta ngai phaisu abu tabai buwasai ni de swrwngka tamo bo ongka saisi maliya ati kipta anthani choli gelak ang je sao abono ongna nangano asung nokok ang ma bwkhri bai phataro kisa berai grana sairi jora rogo hungke berai phatarni hawa masaya hungkai tongthoya Are borokni kok khnai banong tamni asuk jolijak tongkhawa joliya hungke ang hamsa gidi tongsinai borok no borok anu khonari na hinai no khonari o okok no minthani rang puisa kwrui gobang bui hai ajoui maya aboni bagui no khonari o ta tabuk obotani kok no khai joto no pokbai khata kolok kotor khe borok no borok swnamui rohormani ulo khai tabuk khai mostan phutani khe phunungnani jora angbai khata ongkha nang borokni korokno asuk khonanani ta thangde borok je sapan sanamo chungkai sai tongthong borok bo saljak borokni chaya khlaimani phol manana nung sudu chini bwsajongno se naisikde bono se kaham ka kolok kotor khlainani abo se wansukdi te kono ta wansukdi ma bwkhrai hindi berai laigrana phatani no barok kisa manjak phailayan ta ma ang nung bai thangya ang ani tol rok bai si berainani tam ma kok sabo ang le nung bai se khorok nei ke thangai beraina hinai wansuk tongmani ang nung bai beraina aram nangjak ma ang tak tol rok bai si thangnani nung saijung thang pai si de haya ke ba je sanban khorok se talang thangni ni logiwo ang thangga an tol rok bai thanani biang thangbai ka babu song owa kirai to kirai som biang thangbai ke iko ni toy phayo beraina ni tini norong ni noko o toy si blasa phaidi toy phaidi ha phaidi achuk phaidi nong bai gana khai ko bazaro thangjak sokbayan te strapsa hangkai no ma khum biang thangka nang yang phaigra lakisa nai phaigra ni tini chinnogo sabo beraina phaijak o nana siblasa bahai tongsa nana nang kaham kwrung betong angle kaham kwrung no norokle bahai tongbai jungbo kaham kwrung no tongo nana akon tuirok nanggra dita haksalni phaimamba lengkhana pa burima norokbo joraino kaham no phwrwngka bwla kokbo sana rongo kwchang khukbo kutui khayai bwkha kwchang angui thangka bele angba bini kokrok no khonawoi toy obo jotono norongni hamarini pholsi noko ni jotono thomthom no tongbai bwla kono ligi logai goroi bo kholoi deman o samong rok no I khlaija bele toy onok ni samong rok jotono bo mang khlaija uta pa bini kokrok khonai ang belai khai hamjak kha tei khonamani pora rok bo belai khai man hin bala boba I toy abono diai bai dibini bagai kisa jate bo ulo tei bo kaham ke poriwoi borok kolok kotor ingri mana tei khe aw kaham nong nai ta ani nakuba tamo pongkirai tini phainani kisalenai jante ongnai tamo I kisalenai nana tini bazani dinbala hingke kisa lewi nogo sokpayo ta babu do akon hingke ang tokhirani nogo kisa thang phoigrana bini nogo kisa haboi malai phoigrana ta do akon toy hingke thangai malai phaigra dita anga sini maimoi rok songgrana horobo chini orono tongri mairok jadi norokle norongni baigena kusu chakri khlaio hnei de borongni nogode tongoi tongno jani tongboya burima ang sorapsam borok bai malai kok salai akoi ang toisa nongorono phai phirano